Besan diharap masuk, kalau masuk masuk biar bisa melihat tradisi budaya Betawi. Ayo terus masuk, duduk terus. Duduk sini nih, tuh masih lega tuh, masih lega. Terus masuk terus. Itu masih lega. Terus masuk. Nah, ini terus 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 terus. Belum, Bu. Bentar, tolong dulu. Duduk di mana kita nih? Maaf ya, ini rokok siapa? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب. Berhenti, berhenti, berhenti. Apa-apaan lu? Waduh. Eh, lu tahu ini majikan gua lagi kerjaan, datang keraya kroyok, gembrang gembreng gak tanpa permisi lagi lu. Waduh. Galak banget Romana. Eh, bukan galak gua, kesopan kesantunan lu harus ada. Mengapa lu ketemprang tempreng di sini? Sebelumnya Bang, ayo ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Sultan Serimping. Dalam selampe Itu siapa di samping? tamu baru Tamu. sampai. Wah, tamu baru nyampe. Dari mana mau ke mana? Dari mana ini ya? Rame amat. Lah, lah bego amat nih bocah. Dari Kunciran. Dari Kunciran Bang. Eh, lu bukan barang-barang besan lu. Lu mah sama teman pelan-pelan naboknya ya. Begini, Pakai nanya. begini. Dan nabok begini. Sampai gua mata gua. Pelan-pelan lah. Lah, dia mau gua ngapain? Sampai nangis gua. Udah, Pak. Nih, lu sambut. Gua sambut. Lah iya, lu jangan gua mulu. Lu ngapain di sini? Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Maksudnya Bang? Ini gua kagak mau tahu rombongan dari mana mau kemana, lewat kampung sini kudu permisi. Waduh. Lu ngapain di belakang gua? Salah mulu. Jadi lihat kamu kini kudu permisi Bang. Lah iya, emang lu kata ini Tegalan. Sebelumnya saya minta maaf Bang, kalau kedatangan saya sama rombongan kurang berkenan di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat orang tua adalah keramat, kalau ngomong jangan suka nyakitin hati. Maksud lu? Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, tolong abang terima dengan senang hati. Oh, jadi dia udah ada niatan datang kemari, Pak. Bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Telak Bang. Eh buset, masih ada season 2-nya. Terus Kalau ya? emang lu ada niat datang kemari, gua pengen tahu apa hajatnya. Emang abang udah kasih tahu tuh sama tuan rumahnya. Lah iya, iya kan kalau salah rumah. Iya. Abang udah kasih tahu emang. Lah kagak tahu lu mau nyari gua cincin kemari. Buset, banyak no dibawa. Banyak. Cucur dibawa. Tadi gua ngeliat tadi. Ayo, Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. pantas. Emang kalau bukan lantaran perawan ada yang dalam nggak bakal nih juragan air datang Eh, kemari. namanya perawan di sini ada 4. Sebutin Bang. Yang lagi nyuci piring no perawan. Iya. Yang lagi masang tenda tadi perawan. Iya. Perawan siapa? Waduh, perawan siapa Bang namanya? Juliana. Iya itu. Bukan Bang, bukan. Yang cakep, yang demplon. Jujur aja sebenernya malu banget ini gue ngajak bapak gue. Jangan begitu, Bang. Lah, nenek-nenek. Nah, bapaknya siapa, Bang? Almarhum Bapak Suryansa. Almarhum Bapak Suryansa. Oh, jadi kagak salah ada anak majikan gua. Oh, berarti saya nggak salah datang jauh-jauh ke Muari, Bang. Bang, kagak salah lu beli lemari tapi sayang rusak don kuncinya. Kalau bisa lu beli. Kagak salah lu datang kemari tapi sayang. Siapa tadi? Tunang perawan udah ada yang punya. Waduh, udah ada yang punya, Bang, gimana, Bang? Pulang. Apa kita balik, Bang? Terusin, Bang. Siapa, Pak? Buset. Beneran, Pak? Nggak salah itu. Bang, kata juragan ae, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam juragan ae yang ngajiin. Maksud lu? Biar kata tuh perawan ada yang punya nih, nangis gegulingan juragan ae yang bakal jadiin. Waduh, bekeras dia. Berkeras, Bang. Bang, kalau lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Habis hujan. Itu ketumpahan minyak. Daripada niat lu kagak sampean, lu pilih mati apa lu batalin? Yang bakal batalin aja, Bang. Dia masih banyak layanin. Udah pasti. Sampai pagi. Kalau dibatalin kita sampai yang bayar PA. Lah, Itu dari dia gua. Lah. Ini urusan kita. Kalau dibatalin sampai yang bayar. Lah. Jadi domelin gua. Ayo. Apa tadi? Loh, Ayo. Bang, bintang seawan-awan ayo hitungin beribu-ribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dihadapin sama juragan ayo satu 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 persatu. Waduh, nantangin. Nih, juragan gua panas kepanasan, hujan kehujanan. Oh, lantaran nyari duit. Nyari beling. Buset. Yang bener apa, Pak? Bener, Pak? Ah, hilang sih gua di botoh aja ini. Ada ngoncong banget. Iya. Dia yang ngajarin pantun dia ini, bukan gua. Jangan bawa lah. Buka rahasia. Lawan. Lawan sama siapa? Pilih itu mau yang mana? Yang peci merah boleh. Yang ini, Pak. Siapa, Pak? Mau ya, Pak? Mata gua gelap baru kelihatan mukanya. Dia nama perawan aja ngeliat dia. Ah, dia perawan mau udah ditanya. Tuh lawan, ayo. Lah. Mana jagonya? Wah. Oh, ini yang dikatakan mandor Guni. Nah, iya. Yang gagah berani. Gue lihat lu jago berani, tapi sayang takut sama bini. Gua nggak punya bini bego. Ayo lawan. Aduh. Bini gua kagak ada. Lu nafsu banget sama mie. Mau gimana yuk? Lawan. Lu kok mau jadi lu sembarang masuk lah menganin majikan gua. Yang ntar dulu nih sebagai palang dadanya. Waduh, jadi palang dadanya. Betawi kesenian kebudayaan. Iya. Biar orang mana ini? Lampung Sunda. Kampung Sunda. Lampung, kampung. Oh, kirain kampung. Lampung Sunda. Biar dia tahu cara kesenian kebudayaan di sini. Oh, jadi lu mau kayak gimana? Dapat jodoh orang Betawi. Orang Betawi. Ini kesenian kebudayaannya. Iya. Lu bego amat lu. Udah ajarin dari kemarin lu. Ini untung bagus. Bukan. Sama kemit. Jauh-jauh. Mau gimana? Lu jadi mau berantem berantem hari ini disaksikan. Berantem. Lah, Berdua. Bencong ke kaki gua sakit lu. lah. Peci, peci miring, peci, peci miring, peci, peci. Mau gimana yuk? Dalam mah. Dalam mah. Gua ngadenin. Woi, dalam mah miring, dalam mah. Dalam mah peci, dalam mah miring, dalam dalam mah. Dalamnya. Mau gimana? Bayar apa tuh? Gimana, Pak? Mau ya, Pak? Lu jangan. Emang tantang gulintang di atas langit masih ada bintang. Ini kanan, ini kiri masih tetap betul. Tuh, lu ngusir gua tapi manggil gua Eh, lagi. jangan dulu lu. Lu dengerin buset. Buset, ngulik bocah. Kadang-kadang lupa. Curang lu. Ayo dah, gua liatin. Tabuin, Bang. Betul. Gua malu sama majikan gua. Gua dapat monyet. Ah, udah. Monyet uruk. Lu udah tua ada jelek banget marah. Ada. Ayo lawan. Bukan orang. Gua nangis nih lu. Mana orangnya? Tuh. Nih, di belakang, iya. Lu jaga dia pukulan lu. Dulu. Lah kalau di atas kan gua pegangin. Lah bukannya ngapa? Gua mau berantem. Gua masang udah tuh. Pasang anjing-anjing. Pasang kuda-kuda. Anjing kakinya berapa? Empat. Kuda. Empat. Ya, anjing-anjing gua emang anjing lu. Kenapa jadi bego? Ora. Awas, Bang. Tenang, Bu. Dulu. Tenang, Bu. Siapa namanya? Ina ya? Ina mau buat saya, Bu. Main gila. Lu kenapa lu? Ketawa be lu. Ah, tamu gua udah melo-melo. Udah lawan dah, lawan. Ulang, ulang, ulang. Tadi mana? Oh, Jangan ditamuin. Jangan ditamuin, Bang. Jangan ditamuin, Bang. Biarin, Bang. Oh. Minum dulu apa orang mah jangan berantem mulu kan aus tadi perjalanan jauh dari sono. Giginya ketelan. Lu ngeliatin apa lu? Beli. Ayo. Ulang lagi. Oh. Lu jangan anak-anak gua baca. Jangan ditamuin, Bang. Biarin, Bang. Biarin. Ini. Mau lewat dia. Oh. Ayo tamuin. Jangan ditamuin, Bang. Biarin, Bang. Biarin, Bang. Biarin. Oh. Gua balik lu. Ini kalau gua jatuh lu. Tahu emang kaki gua bisa. Ganjar gua sih. Senang bener temen gua digamparin. Udah lawan deh. Tuh, dipanjerin. Alhamdulillah wa syukurillah. Kalau ada tambahin lah. Ini berapa? 50. Salah, 200. Ini berapa? 50. Ini? 50. Berapa? Ini? 50. Ini? 50. Berapa? 500. Tambah? 200. Ya udah. Jadinya 200. jangan cepet. Ya. Ayo terusin dah. Dia dia 20.000. Tuh, Mbak. Tenang, Mbak. Tenang, Bang. Udah disiapin, Bang. Hati-hati jangan. Tuh, tambahin lagi. Udah lawan terus. Aki-aki mah jangan banyak ntar kawin lagi. Nah, mau kemana lo? Awas. Awas. Itu baru anjingnya doang. Awas Bang Roy, hati-hati Bang Roy. Wah, ini juragan gua, Bang. Juragan gua bawa-bawa, Bang. Cewek gua nyawer. Apa? Apa? Wah, Alhamdulillah 50. Nggak dikasih masuk. Total 170. Nih, buat jajan. Jangan banyak-banyak ntar kawin lagi. Ayo. awas. Eh, lu ngapain buka sabuk lagi? Gimana ini, Bang Dani? Lah, Lu duduk. duduk, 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 duduk. Nyengkek. Nah, bisa nggak? Orang kalau orang nyawer ngambil biar gesitan apa? Lah orang jalan gede dari sono kagak kelihatan masa? Ya tapi udah lempar. Jadi banyakan dia. Udah lawan. Ini bocah kedengeran gimana? Ya si bego. Nih, ini buka dulu nih. Lu tarik. Nah, Enggak kesel gua lagi. Mas, mas, mas. Piring, mas, piring. Lu madang. terusin. Mau apa? Oh. Oso. lu bisa lagi lah. Ah, berantem lagi. Iya nih. Lawan apa? Berantem. Mata gua jorongan. Kalau mata gua orang lihat bodoh. Lah, Pak Ciko kemana? Tahu. Lu lah lawan. Buset, gua mah ngap-ngapan. Lu Bang, lu belakangan. Lu lah. Lu kan belum kalah, Bang. Kesawaran banyakan lu sih, bayaran gedean lu, gua yang maju. Jadi gua yang lawan nih. Pegangan. Gantian. Lu datang. Begitu gua menikah kan. Menikah sama Amel. Gila, gua suruh pulang. Pegangan. Mana lawannya? Gua, Bang. Lu kecil-kecil gak galak lu. Makan kroto. Oh, jadi lu lawannya. Ayo jangan pakai lama-lama. Lu mau bagaimana? Kudu-kudu-kudu apit nih, gua apit nih. Gua ngasih apa nih? Ngasih apa nih gua? Gua berjalan aja. Ayo, cepetan. Ayo. Tahu gua, satu menang. Ah, gua adu, gua malu kecil gak lu, galak lu. Jadi gua kudu berantem nih. Berantem, lah enak amat gua panggil orang berantem. Tambahin cepet. Iya. Masih cempe. Ayo berantem dulu, gua tadi cuma modal. Berantem kayak orang anjing nonggeng. Ayo dah. Baru kali ini gua ditindihin kebo. Buset. Berantem, berantem jangan nonggeng. Emosi gua. Emosi, emosi. Ayo. Nih, tunggu. Tahu, tahu. Lu mau duit? Lu mau? Nih, kita yang berantem. Kasih mic, kasih mic. Pegang. Mic-nya taruh di mana? Lu mau duit? Wah, kayaknya tebak-tebakan. Lu mau duit? Lu jawab. Gua ada wadon gua BA. Lu jawab. Nih duit banyak. Banyak. Enggak, gua main dia. Oh, dulu pakai lu. Lu mau duit enggak? Ada wadon gua BA. Udah. Lu jawab. Jadi, Lu mau duit? jadi. Lu kalau mau Sumpah duit, kuping. Lu kalau mau duit, Ayo. lu bilang curut aja ya. Jadi, Dandi, ya, udah makan belum? udah. Makan pakai apa? Curut. Tuh. Dapat duit, yang penting duit. Yang penting duit. Cakep. Dandi, Ya, punya kaca. kaca. Iya. Punya. Kalau ngaca lu mirip apa? Curut. Curut. Duit, yang penting duit. Duit. Curut. Dandi, Ya. Punya pacar. punya pacar? Nih, mau nggak? Mau duit nggak? Jadi, punya. Ceweknya mirip apa? Curut. Nih, coba lagi. Dah. Dandi, Ya. mau duit apa mau curut? Duit. Gua dapet duit dari kamu. Lah, lah, apa? Nih, ada lagi satu lagi. Mana? Mau duit apa mau curut? Mau duit. Ya udah lu tadi curutnya nggak mau berarti. Udah ngomong curut sih. Ayo terusin abang. Lu terusin. Jadi, Gua baru tahu punya teman ceweknya kayak curut. Ayo. Yo, nggak diboncengin lu pulang. Ya, gua. Ah, hoi, wah. Sip. Wah. Eh, dulu, ambil. Ambil, ambil. Apanya ambil? Oh, antem ini, bego. Kali ini gua main bego-begoin. Jangan sampai kena leher. Ayo. Jadi begitu. Iya. Oke. Ayo ulang, gua banyak tahu. Tenang lah, masih banyak. Buat. Lu jadi rakus sama berantem lu. Sini, lu di sini diem tuh, ntar diem. Diem lu. Ayo. Dulu, gua kata gak apa jangan ditabuin. Jadi begitu dicucunya. Gua nggak tahu dah. Coba dah. Ah, Ayo. Ayo. Lain. Kagak. Udah lawan. Lawan. Gua nyari napas dulu. No, dia no. Nih. Ya. Lu masih ngalang-ngalangin. Ya, gila. Ya, rebuin. Siapa yang mau dibubuhin apa gua tidak nggak awang. Hah, lu mau nyawir? Gua kira mau nyawir. Waduh. Oh, ah, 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 ah. Ayo, wah. Enak dapat gocap bagi. Apa bocah di mana orang totok? Ditotok apaan? Habis gua nyawa gua. Udah. Gua nyerah. Oh, lu nyerah? Nyerah gua. Ayo. Bayaran gopek sendiri nyerah. Gua heran gopek lo. Was. Tenang. Coba dah lu lawan dah. Emang ngeselin banget dia. Wah, hebat dia. 20-an mana? Hah? Tadi 20-an. Tahu di mana ya? Koplanya enggak. Emang di PC tadi? Ini udah diambil apa gua udah ngaku? Kagak, gua tambahin. Tuh, gak dapet cepetan. Tuh. Tuh. Nah, iya. Duit mainan. Mainan. Sini dah. Ayo, jajan. Iya, buat jajan cepet itu. Buset. Semangat gua. Jalan lagi. Ayo, kamu gua. Ayo, masuk. Jalan gua dalam. Siapa nih duduk? Gua bilang kawin. Kapan ini empat belum kawin? Gak ngalahin gua tuh, gua bacok. Bacokin sama gua lu. Ayo. Kasihan nih. Udah mau maju. Baru lagi. Abang masuk. Coba maju dua langkah, Bang. Ya, satu, dua. Lawan, Bang. Mulu ono. Ayo. Udah siang. Mulunya udah. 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 Udah datang tuh mulunya. Belum. Belum. Ayo terus kalau belum. 12. Hah? Udah besok aja pagi. Ada yang marah. Udah lapar katanya. Tukang bebar lagi. Marah-marah. Dulu lah, lu megang-megang lu. Kapan gua takut? Gua lagi berantem bunyi yang begitu. Cepetan. Ayo dah. Ayo dah. Capek gua. Udah. Ayo. Lu tuh ngapa? Kalau disurat dia baik. Lu bego. Marah. Oh, sewot. Gimana? Baru kali ini gue main becek. Leher gue lu comot. Baru kali ini gue main bener lah. Gimana? Sampai apa? Gimana bang? Rasa-rasa udah pada jatuh semua bang jago lo. Belum dia nih. Buset banyak banget. Banget bang. Oh. Cukup bang, rasa-rasanya ayah kagak sia-sia gua besanan sama bang. Iya bang. Ayah cuma ingat satu, bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Cakep. Buahnya satu tolong petikin. Maksudnya bang? Ayah bangga bukan sembarang bangga, menantu begini yang ayah harap-harapin. Oh. Ahlan wa sahlan. Ahlan baik bang. Udah boleh masuk katanya. Qala. Ayo.